Omega Radio, amakuru mu rurimi rw'Ikirundi. Ubu ni wa mwanya w'ayavugwa mu makungu. Mu Bwongereza, umukinyi w'amareresi w'umwongerezakazi Mia Lesia Neila yapfuye itariki 7 ukwezi kwa kane 2019, ngo yapfuye afise imyaka 16, nk'uko vyaraye bishikirijwe n'ikinyamakuru BFM TV. Ico bacateye urupfu rwiwe kikaba kitamenyeshejwe. Abasanzwe bari bamufashe mu mugongo bakanamukoresha n'ishirahamwe ANJ Management basigura ko umwigeme w'umuyabaga yapfuye atwawe n'amazi. Mu mwaka w'2002 niho Mia Lesia Neila yavuka, atangura gukina amareresi mu mwaka w'2004 afise imyaka 2 mu gakino kaca kumbonesha kure Absolutely Fabulous. Yamenyekanye cane ndetse abarurangiranwa igihe yakina mw'ireresi Millie in Between n'ireresi y'umuziki Almost Never zaciye kumbonesha kure CBBC, Children's BBC n'izindi. Turi n'umubabaro mwinshi wo kumenyesha ko kuw'Imana igenekerezo ry'7 ukwezi kwa kane Mia Lesia yapfuye. Aya akaba ari amajambo y'ubutumwa bwashizwe ku rubuga ngurukanabumenyi Twitter bw'ishirahamwe yakukira ANJ. Ubutumwa bwanditswe ku munsi wa gatatu. Lesia yari impano idasanzwe kuri twebwe, tuzomukumbura. Turahojeje umuryango, inshuti n'abagenzi muri kino gihe kigoye.